أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أخوان أقول ما من سلسلة علوم القرآن مي نامو جداسون وهكذا كم مجدني كيرة القرآن وجه علم تكابه قدوم كم هفتا إنجلس أنغار دوه كمغرب نماذج فوقا نمسكتو أقول مي سلسلة كوريا مجدن أدفعون رجع نوتا ميدي هفتا أقول من وهكذا كافواني وحيا به قدوم وحيا مانيا أدي وحيا بين تفسير تكابه قدوم إقدوم أقول من دنوا فوان وحيا والترتو بترين عري بهوغا وحيا تريغا بهوغا قدوم مانا كوريوي الله سبحانه وتعالى إنسانك فطري قدوم إناغي هتم إلهام قربوا إلهام بس همي قدر الله سبحانه وتعالى آدم قدرين فيها إهن جنوار تكا إله سبحانه وتعالى إتكتي غريزة غلبوا فوا لبيوم أنجوا إنجوا تكبس بهوجي قدوم وحي همي قتا أبس إشارات نوتا إيغا واهك نهمني أدو نهمني هدوي إشارات بس وحي أري بهوجا كيه हमें को तो शैतानों एक एकच अनेक चन्नुआ तो शैतानों एमी होंगे कुवरिन्ना एमी हुन्ना तबावा फराय तका मिले वसवास एविस वही को तो गारे बोगा बेनों को उड़े हमें को तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला मलाइके बेकलुन्ना अंगवा इंगे उन्तर बस ए वही के को तो गा अरे बोगा मान पुरे गिले इस्लाम ही को तुम अगुन में दन्नवा फवाने वही की ए هو إعلام الله تعالى من يصطفيه من عباده ما أراد من هداية بطريقة خفية سريعة. الله سبحانه وتعالى هو وفوا إله وردكم قرين أركن إله سبحانه وتعالى أنجوا إنجوم إله إدوري جنواعين خاص قتيجا هلوي كما إبوغا نوتا أبس كما إبوغا أدي sirru gotuka man gehem farataka nege gotuka hidayatu for kodde gumge gotu kame gasmi mana khassa wegen midani Allah subhanahu wa ta'ala ilahuge nabi bekalunna nuwata rasul bekalunna bawala ko wahi egitunu ogon men nilmala mubarakata kafawani Allah subhanahu wa ta'ala malaike bekalunna angawa enge uttaka begotu الله سبحانه وتعالى ملائكة بيكلنا وحي ربوا وحي كرون تكابه قتم أقول دنا وفوان بين آياتهم الله سبحانه وتعالى ملائكة بيكلنا بس وحي ربوا أنجوا أمر تكا قولي قتم كير القرآن وجاسوا إيجي تروم الله سبحانه وتعالى بس قولي وحي ربوا كما فانما إله سبحانه وتعالى بس وحي كرون تكا أودو تكا ورغدا लोड़ुमें अरागिं अन्ना कम गवाह का रिवाविंग आस्वावा कम बेसमो दन्नवा फवाने अभी एकम गतेरेगा मलाइके बेकरुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला बिरफु गेम वडागिं अल्लाह सुब्हानहु व तआला बिरफु गेम वडागिं एबेकरुं सजीदे तिरवे वडागिं तिबवा कम अदि जिब्रील अलैहि सलाम कम एगतेरें एम फरदमा इस्तगफिर फुल्लवा अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे वही लिबि लवनी नोता लिबि वडागन्नवन एफोगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ए वही बसपुलकुं ए अंगवा फरातकुं ए बसपुलकागे जिब्रील अलैहि सलाम वडा गन्नवा कमा अदे एगे रिवायतुगे अस्ल ओती इमाम बुखारी रिवा करववा मेरे अगुन में देवना नुकुता एक गोतुगा मलाइके बेकोना अल्लाह सुब्हानहु व तआला बस वही करवुमुगे देवना नुकुता एक गोतुगा निफाशनी कुरान अगुन में ना
ثابت وجن اجن ابن خد قرآنك القرآن الله سبحانه وتعالى لفوا فاوني لوح المحفوظ كم مانك ما كرسول الله سبحانه وتعالى إلهه علم فلوجه متوري كما تكا إله سبحانه وتعالى علم فلوجه تنمس كما إكوجا إله سبحانه وتعالى دنوديجم حالوجا إله سبحانه وتعالى كيرت القرآن لوح المحفوظ جا لفوا فويه إكي إكتشك أول من كيوا أولم بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ أدي أي ماتيور بيجمع قرآن القرآن بني لوح المحفوظ ركّا كورة بيجمع فيفوت هذا مي الله سبحانه وتعالى كائناتك كنغمجة تقدير ليوفوا أدي أرتكونج عمر تكا رزقا مفاد كنكن ليوفوا فوا غيبوج علمو جمع كورة فوا فيفوت نوتا فتوجة واحد لوح المحفوظ हमें गोतन अल्बुन में नंग एंगे बन अल्लाह सुब्हानहु व तआला लौहुल महफूज़ुन दुनिया के उड़गावा बैतुल इज़्ज़ा के तनका अल्लाह सुब्हानहु व तआला में कुरान इर्रेगा एकी एकबावा लेबिका हम भी मां किरत कुरान लौहुल महफूज़ुन दुनिया के उड़गावा बैतुल इज़्ज़ा बावा लेबुनी एकी एक मुड़ी कुरान एकी एफोगा वकी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मच्चा एक कमका गुड़े वगुतेगा एक कमका गुड़े बसपुरु बावा लेवेमु दिए बैतुल इज़्ज़ा दुनिया के उड़गावा बैतुल इज़्ज़ा वकी वही को किरत कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मच्चा बावा लेवेमु दिए तेविस आहारोगे तेरेगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही कुरबनी इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र तिमंग इलाह कुरान बावाले के भी लैलतुल क़द्र बिलेरे मी बसपुरु मी आयतु अगुन में एबेंगे कुरान एकी एकचका बावाले फुनुक हमें गोता इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकह तिमंग इलाह कुरान बावाले के भी बरकत रे के बारे के माने के कुरान एकी एकचका बावाले फु एम अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही कुरबनी शहर रमज़ान الذي انزل فيه القرآن रमज़ान माह की मसर का कुरान बावाले भी मसर एक माने की कुरान बावाले में फशमुगे वहाँ के नु एक मुराद की मूल कुरान एकीगा लौहुल महफूज़ बैतुल इज़्ज़ा दुनिया के उड़ब बावाले हम भी माँ एकं कम की मलकूती आलम गुरुंगुरी कमे हम भी माँ लैलतुल क़द्र भी ले रेगे मी मौदू की वस असलुगा दुनिया के कितन तनमियन तफात तकाकुगा ए मलकूती आलमुगे कमी हम भी माँ अगुन में के हिसाबुं अगुन में के वज़नुं या मेदुगा गोते निम्मुमुगा अगुन में के बुद्धिया फत्तम मसके कोफी का मवानमा अगुन में के बुद्धिया नुफेते कितम में कमे दिमावेदा एक इतुरुं सुन्नतुगा आसवावे अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के अरिहुं मौकूफ को माने की एकदे गुफाना हमें आसवावा बस पुले गोतुगा मौकूफ मिकेनी सहाबी बेकलका हमें ए रिवायत मोन्ननी ए बेकलक विदालवनी एहन्ने मिहन्ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस को रबी कम विदाल नोए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस को रबी कम विदाल वे मा अगुन मिकेनी मरफू ए माने की रफू को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या हमें सहाबी बेकले के दूफुलुं एगोतन आसफाबुं एगे माने की एकले के फाना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारिहुन लिबड़ा गन फवा इल्म के फरातुन ने एहम विदाल एवनी सब के सहाबी बेकर को अल्लाह सुब्हानहु व तआला के दीनु कमका गुड़े गो तो खास को गैबु के मिफद कमका बेहे गो तो नुता इलाही मिफद कमका गुड़े गो तो वाक़िफ नुदक्कवान अमिल फुल ख्याल फुला अमिल फुल रअया एक गो तक हम बीमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा विदाल व उनज़िल कुरान जुमलतन वाहिदतन इला समाई दुनिया लैलतुल क़द्र कुरान एकी एकचका एफोते गोतुगा नोता जुमलकों एकच्चे गोतुगा दुनिया के उड़ा माने की बैतुल इज़्ज़ा या बावाले फुने लैलतुल क़द्र बिलेरेगा थुम्मा उनज़िला बाद ज़ालिका बि20 सनतन एफोगा बिही हरदन आम गोतेगा ए ज़मानुगा अरबी के तेरेगा वहाँ का देखिए उड़े गोतेंग ए सीधा आहरम सीधा मस्तंग हिमना गोता वकी दुवर्स नोता वकी आहर तल्लागे वहाँ का नुदिक्कु नोत बेफारो दिहेग के बार तकु नोत सतेका के बार तकु वहाँ का देखे नोत बयान करे गोता
evidalwani bihi aharu geterege maniki tevis aharu rasul sallallahu alaihi wasallam hunnevi ekale fanu macha qur'an bawale ban feshunuta emima bihi aharu geterega e qur'an waki wakin den bawale bune efoga vidalwani qur'anuge mi ay kiyawa vidalwani wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge macca e qur'an mawala gomon gendawa fawani haqqu gotuge adi ekale ge fana olum filane gotan ege tafsir ege haqiqata bayan ko devomu wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila timan ilahu wa qur'an min qur'an bawale bebi qur'an ge gotuge faraqnahu waki ayat bawale be gotuga litaqra'ahu 'ala an-nas kadege fanu mistonge macca kiyama vidalu mas mistakuna bayan kodde mas 'ala mukthin hamahimen kama ekuga waki mistakuna visnene gotuga wa nazzalnahu tanzila bawale gumakunti mang ilahu qur'an bawale bebi emi basuta kun agol menna enge gotuga kiri qur'an emme forta bawale fun ilahul mahfuz dunia ge udugawa baitul izza dem waki kiri qur'an Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma bawale fun mongedevi ekamegge e hadisa ge waguta emme munasabu gota sawbaki eru mistakunnan e ayataka adi ayatoge hukum hadanuga behettuma nuwata yen amal kurman emme fasihawegin dan mi baspurtaka guligin ilum mere meduga kirit qur'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hame asfawa gota meduga jibril alaihi salam meduri qurfa gennawa fawa nota bawal fawa gota meduga kum sarige rayu tafatake ule enamas kumme khilafaki nota kumme ikhtilafaki ei i'tibar kurave chennu ilum meriyaku ikhtilaf wada gannawa kumme faharako ei i'tibaru echkamuge nuwane sabaki ebe kalunaki wes insanu kamuga wati we kandeligen buddhiya kandeligen nasutaka khilafa genneve ikhtilafu makino ta khilafu makiye i'tibaru kurave nechennu ebbunu megga ei Allah subhanahu wa ta'ala hadratum ila subhanahu wa ta'ala bawa lagwa fa lafzun jibril alayhi salam as-sawa dem Muhammad sallallahu alayhi wasallam ge ariya badagin hama e lafzta e essevi gota ivvevu demana ra'yaki lawhul mahfuz jibril alayhi salam daspura vagan nota nangawa genno timbana gotaki jibril alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala hadratum mi qur'an libi wadagen dem wadagen Muhammad sallallahu alayhi wasallam ge ariya wadagen ekalege faanuge jibril alayhi salam ge amilla lafzun qur'an Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya bayan qur'an gendemu nuwata qur'an ekalege faanu adoso ma fawga ekalege faanuge amilla ibaratun bayan qur'an gendemu ehna shakke besne gotuga algon menna kirit qur'ana adi nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sahha sunnatun sahafukum engendani furatama goy eikan sahha gotaki denhuri goitaki kanda elegen i'tibar nukurave adi baatul goitake emema rangalu gotaki enota sahha gotaki jibril alaihi salam Allah subhanahu wa ta'ala hadratum adwasawa adi ekade fan Muhammad sallallahu alaihi wasallam garihan esevi lafzutan esevi gota Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ivvevum adi ekalege faano esevi lafzutan egotan evves tafaten neti sahabi bekalun nannota ummatan ivvevum emargol men kuri gawane nabwas mun sam'anu ge riwayat dannawafa wahi bawale bebe gota behe gotum Allah subhanahu wa ta'ala basfule wahi kuro man irada kurva hinduga kan hinga genda gotu ga wagal kodere ko di kuro kolling aneka puri rega go membani e hadis mane ya ga dannawafa e ma go mene benge jibril alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuro go wahi basfulu as-sawa adi e basfulaga wadagi e angawang ingevi farataka nota for ko dew ma inge farataka kale fanu wadagi foro kurvani shakke besne Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'an nisbe vuma meduga algon mennaka shakke ne khud qur'an bes
mi kama meduga shakku ufadda faraitaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge zamanuga etiba Makka ge mushrikun ge tere feshigen miyada hame bes miyunge terega no temistunge terega kuramun anna kame ei ekan qiyamata hameya demi onnane kame besme inna Allah subhanahu wa ta'ala kir alquran wa wahi qur'an wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim kale ifan qur'an libi wada gannamun gendawani hama kashawarum bes hikme vanta hakim wanta muladdenodigen wa alim wanta ilahuge hadratun ebe Allah subhanahu wa ta'ala surat at-tauba وحي كرفافه وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه وإن أحد من المشركين استجارك مشركون قترين إبسميو كدين فانو غاريها الناس إنا حماية ركاتر كمان إدج كمان فانما كدين فانو إنا حماية كمان ركاتر كمان دباشة فأجره كدين فانو إنا حماية كما ركاتر كان دبواش حتى يسمع كلام الله الله کے كلام فلو انا ادوها في مدان بهي قرآن ادوها في مدان هم كان لغي صريح عبارات القرآن غا ابا انغوا قرآن اي الله سبحانه وتعالى كلام فلو كما ثم ابلغه مأمنه دين يفوغا قرآن ادوها مفوغا ادو يفو مفوغا دين انا امان كان لبيگن باتنا گندواش وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تمن إله بيان بجن بآية كليج فانو أبامي هنا كيواد باهندوغا نوت أبامي هنا ما كيواد باهندوغا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله تمن الله بدل قرمن نيدي نيستكم ابانهم بنانه كليغ فانو جنواش منون اهن قرآن منون اهن كلام فله منون اهن بس فله او بدل نوت كليغ فانو بدل قرب واش اي كليغ فان ابانهم وسالان وشرمك كما الله سبحانه وتعالى كليغ فان انغوني قل ما يكون لي ان ابدله من تلقاء نفسي timan kale gefana libwadagen wa idna fule mudde nune timan kale gefanu ge amilla nafs pulum amille farat pulum ni badal kurbu sobaki ekade gefana sida kirit qur'an libwadagen no mundani Allah subhanahu wa ta'ala hadratum ilahu bawa lafwafawa lafsutan ayatan huri gotak yen embes uni ituro genno menati إن نتبع إلا ما يوحى إليه تمن كليك فانو هم إكلمي تبع وداعن نواني تمن كليك فانو جماعة باوا لبيه وحي إكج مانك وحي قطعا تمن كليك فانا إنجوا إنجوا هم في معمول منا كندا إليكين إنجى قرآن كي جبريل عليه السلام جويس أدي الله کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جويس بس پڑے نوت لفظ نوک أي الله سبحانه وتعالى کے کلام فلو إله سبحانه وتعالى کے لفظ کا باقي جبريل عليه السلام لوح المحفوظ السواجن جنوني كمان وداروا نوت رأي بروي لبي بيفلونجي رأيكي اعتبار بروي رأي النو سوبكي لوح المحفوظ كي الله سبحانه وتعالى مخلوقات تقترين ابس فراتك كشف ربوا فتح نو أي الله تعالى غيبه علمه علمه هم فراتك لبيجنة نوع إبليما الله سبحانه وتعالى علىكم إنجيل يتشم منو يقولتا ملائكة بيكلك بس أدي كتم بيجنوا نبي بيكلك رسول بيكلك بس إنجيل بدأ نقولنا إبليما جبريل عليه السلام كموجا ويس إكلك فانا ما يحق بفول النوم أي الله سبحانه وتعالى غيبه كان ليفاوا كنده ليفاوا fotuge tereng kale gfano bayen nangawagen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hamya genno ennamas algon menna man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu ge ta'rif ga no da sunnata be goto algon men wa ka de kiruga denne fawane Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunnatu ge faratun no da
sunnato gotuga ekale gfana engebe engemunta nuwata ekale gfanu ge sunnati algon men mikiya kiyuntakan Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun anna amur fuluta nuwata nahita asfa wane lafzum Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge ibarat ehmi ma algon men na buddai sunnaten noda hadisi mana olu nara saafu mana dehawa ibaratakum kamavvanama ehen ibaratakum wes riwa kuru enas qur'anu ge ayate algon men nakan ege fijibes apurebes eya khilafaka bawale gun gota tafat koshe nukiye bene nuwata nudenneve nuwata riwayat nokurve emma fahum mi deke wonu wahakata gotere bay wahaka emmeragol rasul sallallahu alaihi wasallam sunnata algon men mana puram misalakan ei sunnat ge wahake ei ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge basfulu lafzu ekale ifanu ge ibara enna mas Allah subhanahu wa ta'ala ge muradu ilahu eduli gannawa sobake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka mugawiyas adi eh rasul be kale ka mugawiyas evs be kale kan oi haggennu ebe kale ge amille fulu basfulun shariye kandelu fu Allah subhanahu wa ta'ala angawafa nuwa gotaka embima agol menna miha hisabu saafuge mediye kiritu qur'ana meduga shakken adi ufaddam bayku mase puri ka mugawiyas kiritu qur'ana ki Allah subhanahu wa ta'ala ge kalam fuluka den mi merumu ga algon men bahaka dakkaruga waragina dalil kan algon men naibur zamanu sure mistonge terega muslimunge terega ebris khilafen neti mistakun qur'anuge ayaten naqul qura kama vanama abadwes naqul qura mundani qala Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wahi qurbi sawbaki ebbe zamanega mistonge meduga insanunge meduga khasakon muslimunge meduga qur'an ay Allah subhanahu wa ta'ala kalam ful nun kama dekevi nuwata ay jibril alayhi salam ge basful nuwata Muhammad sallallahu alaihi wasallam basful kamuga dekevi kin egota wahaka dekevi nuwata bas naqul kurewe mun gosfe nuwe anikolon kirit qur'anuge etan ibaratakum algon men nafenani sida Allah subhanahu wa ta'ala angawafawa ingewutan ila subhanahu wa ta'ala ge basful ehmima kirit qur'ana ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam gennewi basful ekama nota ekale gfanu ga amille fulu ibara kama buna komme mihaki ay al-walid bin al-mughira ge manhaju ge mati gawami ena buna munje in hada illa qawlul bashar mi adam ge dari ge waha kanun ehen echennune manaki wahi basful nune Allah gadotun asfawa ehmima dem bannani ene akuga ene yang Allah subhanahu wa ta'ala kanda aluwa fawa maqama sa uslihi saqar timang ilahu ena narake baddawa mushime Allah subhanahu wa ta'ala erwas kirit qur'an bawalihum di erwas Muhammad sallallahu alaihi wasallam khud ekale gfana elobweti insana ya wani kande eligin ekale gfanuge amille fulu ra'iya khiyala kirit qur'anu emme tankolebes nugennevene kama angawa ekan ta'kid qurbawa adi ekan egota qurbawa kama vana ekale gfana indaruge basfulu wani Allah subhanahu wa ta'ala wahi qurbawa tebe fu adosan am yaquluna taqawwala ebamihum bunani hiye kale gfanu amille fulu basfulu haddawage vidanuwa echkamga kirit qur'an ve balla yu'minun adikin he banihum iman nuwaniye falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin ebanu naki teduwerin kamuga wanama ebanihum genes balashe efada eche mane kirit qur'ana efada echen ebanihum genes kem balashe أنا آياتك وحي قرآن ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين كده فانو تمن إله النسبة ربما أمل فلو واهك فلو مي قرآن قتري بدبات كما فانا ولو تقول علينا بعض الأقاويل تمن إله النسبة كده فانو إفدا واه فلو أمل فلو جنبات كما فانا ما لأخذنا منه باليمين كده فانو hippawa hushimati man ilahu bay tafsir tawga Allah subhanahu wa ta'ala kana yaqulu nuwata
Allah subhanahu wa ta'ala ekale gfanuge kana puluga hippawane ekale gfanuge hippe umuga ekale gfanuge farapulun Allah subhanahu wa ta'ala hippe umuga baru huri gotuga thumma laqata'na minhu alwatin eyofoga kale gfanuge hashiganduga lehinga munda ma naru timang ilahu kanduwa hushimani kale gfanuge furana furu timang ilahu hippawa hushime timang ilaha nisbe qurban kale gfanu ebbes wahaka fule nuwata bas fule qur'anu ga namuga nisbe qurabage bidalu chikama vana den algon men mi hisabun jahilani Allah subhanahu wa ta'ala rasul be kaluna wahi bawa labani kihinetto algon men korim wahaka de ko megendi malaike be kalun na Allah subhanahu wa ta'ala bas ful wahi kurumge wahaka adi malaike be kalun kirit qur'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hame gelle muga Jibril alaihi salam ege tere medure wadagen gelle ma begodum mige tafsir wa kolan algon men adi fahun dakkalana mihar algon men na ehbima mawdu e gotuga not suruhe gotuga nagam myoti Allah subhanahu wa ta'ala rasul be kalunna basul wahi korabani kinetto kurin algon men bahuge gotum wahiyaki koba kama begodum wa ka dakka fawan ege turu Allah subhanahu wa ta'ala hama komme bas fule wahi purabwa iruga malakuti alamga malaike bekalna wadaganna wagotuga waka gumme wani dakkafa ehbima Allah subhanahu wa ta'ala rasul bekalna bas fule wahi purabwa moti degote eggotaki farate meduri purabwa aneggotaki ebbis farate meduri nupurabwa mi degotum Allah subhanahu wa ta'ala insanu getere rasul bekalna bas fule wahi purabwa furtama gotaki Jibril alayhi salam meduri purabwa basful wahi purav ehalatuga ekale ifan wadagin ebe kalakan Allah subhanahu wa ta'ala ingebe ingeume angawan purin algon denne fada mi bas farate meduri purabwa dengoti ebes farate meduri nukurabwa Allah subhanahu wa ta'ala sida basful wahi purav Allah subhanahu wa ta'ala nabi be kadaka nota rasul be kadaka sida basful wahi kurevumuga tafatu wattortake ebud nota wahi fonuvumuga tafatu wattortake ebud ebbataraki hewlafa rangalu huwafin awahar fuluga waniko feni wadagatu nabi be kalunna rasul be kadaka nabi be kadaka huwafin fuluga feni wadagannawa salihu no tarangalu hofem fulaki ei sida kandelige Allah subhanahu wa ta'ala hadatun anna wahi eves nabi be kalakan eves rasul be kalaka shaytana ekan hofem dekumuge baru libigen nennuwe Aisha radhiyallahu anha galihun asbabe kamana bidalu wani awwal ma budiya bihi sallallahu alayhi wa sallam ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm emme furata rasul sallallahu alaihi wasallam nabi kam fishing gotaki ekale gufanan awahara fuluga rangalu huwafin feniwadagenno tedu huwafin feniwadagenno men fakana la yura ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh ekale gufana reganduge ogutuga huwafin fule feniwadagen fikama vana anidduge vile ayya ekuga henduna ekale gufana ekam hendunuge duwaluge iru aran anneru be faaluwa alikam fadan sida teduwe ekam faaluwe fenna hure malika aneddu sida ekam teduwe ginde ehaves tedu kam bodu hofen ekale faun dekewada gannu ginde gandala kan haykam astos vande rasulullah sallallahu alaihi wasallam dekke mundi Allah taala hadatun awahar fuluga ekale faun onna wanikon hofen fulu tedu hofen fulu hamastos mi muddatam mikeni nabi kamuge nota nubuwwatuge duwastake efoga rasul sallallahu alaihi wasallam majja jibril alaihi salam wadagin kiritu qur'anuge emme furatama ayata bawalama feshoni ehbima ege kuriga media duwastaka mikiyeni nubuwwatuge duwastake duwastagwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam deke wadagin nabi hufen furutaki ei Allah subhanahu wa ta'ala hadotun asbaba wahige engeuntake ema rasul sallallahu alaihi wasallam aslu jibril alaihi salam meduri qurabba
mi bawale beve risalatuge qur'anuge ayatuge wahi libi wadagen nomuge puriga ekadege faanuge nafsu pulu ekadege faanuge tabiatu ekama hanuwala ekama tarbiyat kuramu gutum Allah subhanahu wa ta'ala furatama bawala gomu nota fonu gomu nota ekadege faana angawmu migendawani avahan fuluga onnawani ko huofenuge dariya tedu huofen fuluta be riwayatoga ade rasul sallallahu alaihi wasallam ge macha kirit qur'anuge bay riwa bayin ayat bawale fnota bay surat bawale fawani ekale faanu avahar fulu lappawa fawani ko huofenuge ei kande eligen nurangalu bunume riwayatuga asfawa basfuluge mana kurumuga khilafen oni kirit qur'anuge terega evvis ayate himeliginne nuwe rasulullah sallallahu alaihi wasallam avahar fulu gonnawanikum ekalege faana ilham kuragunu note ekalege faana bawale gunu evvis wahi basfule kirit qur'anuge terega nuimene kirit qur'ana ki waki khassa bawale gunu ei duwaluge ogutuga nuotare ganduga ogutuga muhammad sallallahu alaihi wasallam hefulu labba hunna wanikum ekalege faanu gariha jibril alayhi salam wadagi ibwa wahi ebes egetere kirit qur'anuge ayat gotuga kade elige bawale veve ayate e nuniya jibril alayhi salam wadagi bes waragina basruta muhammad sallallahu alayhi wasallam ya bawale bemu gospawe sahih muslim ga riwayatgin asfa riwayat ga ove suratul kausar bawale guma behe gotun asfa e riwayatuga anas bin malik radhiyallahu anhu ekade gfanu riwayat qur'ani vidaluni bainama rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin baina adhhurina fil masjid timam bekal rasul sallallahu alaihi wasallam gari hoga ekade gfanu timam bekalunna etuga masjid kologa in waniko id aghfa ighfa'atan ekade gfanu kudako tayi jihila gotaviye manike ekade gfanu kudako lofulu merigin adi algunmenna gulun kendiginde manike algunmenna edakko mundiya wahake nota e muamala korumundiya halatu badaluwiye mi tankola bay mi hummi mana qurani rasul sallallahu alaihi wasallam avahar fulu ekade gfana nidige alaskan fulu jebadage nenna mas ennu haqiqataki wahi bawale mundaruga rasul sallallahu alaihi wasallam ya mi halatan awmaki ei dimawa kame ei wahige buraheli kamattaka Allah taala wahi qurba fawafadan inna sanulqi alayka qawlan thaqila timang ilahu kadege fanu gamacham bibawala bani burawegemba basfulute mane kirit qur'ana ki muhammad sallallahu alaihi wasallam gamacha bawale bebe bura bawale me ei Allah subhanahu wa taala ge wahi basful efoga vidalwani ثم رفع رأسه مبتسما دم محمد صلى الله عليه وسلم يستغفر فلبي هنفل ودوم نوتا هنتم بوداغين هنوا فقلت ما أضحكك يا رسول الله إيه الله ورسوله كليك فان هنفل ودوني نوتا هني ورنا قربني كون كما كاتو فقال حديث قربي نزلت علي آنفا سورة دمان كليك فانو مجد دمغا سورة بابا لبجي فقرأ دن يفرسول صلى الله عليه وسلم كيوا بدالو بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر ميتين آية رسول الله صلى الله عليه وسلم كيوا بدالو هم ميتنوغا إغفاغ مرادكي أنس كفانو إبدالو وبسلوغ مرادكي كرفانا وهار فلو لنبيو منو إيه كرفانا وحي باوا لنبيو يرغا ekale gfana ekang bora wegen da diumuge sawbon hinga kan dagol men ekang ehem bay dalil tokon engi febon muhammad sallallahu alaihi wasallam ge turun etan nabi be kalnaka etan rasul be kalnaka Allah subhanahu wa taala salih saharangalu tedu wofen fulo dakwa wahi bawa da mugenda wa fa dagol men ekang kirit qur'anu bas war saf kon enge munde ege terega ibrahim alaihi salam ge wa fulaki waram mashhur wa hakai ibrahim alayhi salam ekade gfan gomur fulung etad duhe be wadagen no mafauga darikala ko li wadagen emme fortama li wadagen nevi e darikalum zabaha kurama qurban kurama Allah subhanahu wa taala engevi engewum ekade gfan deke wadagen nevi wofen fuluga kan kanda elegen qur'anu ge ibaratun Allah subhanahu wa taala wahi kuraba fa fabashshawnahu bi ghulamin halim
hilum veri darikalaku devwane kamuge ufawari khabare kale gfana timang ilahu devvime falamma balagha ma'ahu as-sa'i masakkekum ekiga hinga bigawe godbawe nge waru 13 haru 12 haru waru ve wadagen nevi hinduga qala ya bunayya din ikale gfana go darikaluna vidaluwi e darikalunne inni ara fil manami anni azbahuka timan kale gfana avahar fluga deke wadagen nime timan kale gfanoge tiya darikalun dhabaha kurabbat qatul kurabbat allah taka qurban kurabbat be fune goda gannon mi hekan mo fenegga enage darifulu dhabaha kuratan ferunas e amal kurakan nujihen adi ehin game ferunas amal kurakan nujihen enamas nabi be kadakan mufen fuluga fenmaki ei wahi ehem begin ibrahim alayhi salam ekama ewan fu dakkawan ehinka ekale fan ewan fu dakkawani kamenne inni azbahuka fanzur madha tara darikalunna fennani kihine mikama meduga ballawa e tuppulu zuwan kamuge fori emme gadawmun anna umuran elunu wagutuga e darikalun e vidalwa basfulu qala ya abati fa'al ma tuma e babba kalunne no bafa kalunne kadege fana amuru we kanta balla wo fenaki e bilahen nama e kadege fana gudu emme 13 haruge nuwata 11 haruge ismail alayhi salam bes inge wada gannawa huwa fem fulu babba fulaki nabi be kada kabati huwa fem fulu ei amuruka allah gadurka ehmbege vidalwani if'al ma tuma satajiduni insha allah min as-sabirin la ilaha illa babba fulu midannawani babba fulu amuru vijje darikalunne tiya darikalun dhabaha kurevuma ekan deke wada gen fime huwa fem fulu kihinen e fenna nimikama meduga dannamani babba fulay amurwe kanta kurabashe satajiduni insha Allah min as-sabirin Allah irada kurbiya babba fula feni wada gannawane mi darikalunaki kittiri wada gannawa darikalikam komkamakattu dhabaha kurave iruga babba fuluge appulum mi darikalun dhabaha kuraveru Allah hattaka kurave dhabahe kamugawati kittiri wada gannawa tan babba fula feni wada gannawane إنما الله سبحانه وتعالى كان هنجوا قانون قدسون إلى سبحانه وتعالى إذا بفاكلنا رسوا أدي إذا بفاكلنا هيبلو كتدو كما إذا بفاكلنا تدوري كما تكا الله سبحانه وتعالى وهي قربني فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم تمن إله إبراهيم عليه السلام أي جبيمه قد صدقت الرؤيا كان يكفانا في الوداع أنه هو فنفر تدو رب ذافيمه إنا كذلك نجزي المحسنين إحسان تري إخلاص تلنا من إله جزاء دفني إفدان أقول هيوني ميرين أقول من كورو كلهم بجك كنّ إهنمس مي واهكاغا الله سبحانه وتعالى إبراهيم عليه السلام مي إنجبون قرآن صريح عبارات أقول من إنجب بدني مي إنجب مكي مي هو فين فلوغا إكلي فانا إنجب مكة إهنمس إنجب مكي أي نبي بكلك رسول بكلك هو في فلكم غاباتي الله سبحانه وتعالى هدتون أسفا وحي كمغا بكلون إغوتان عمل كورهما مسكت كوربا إكان تنفيذ كورهما مسكت كورفي أقول باقي بإرادة كورفيا أن هفتاغا فريم كورما غوتون كوريا جندانا مي سلسلة كي أقول من هما إرادة كورفيا ديغو مدتك كوريا جندانا سلسلة سببكي كيرت قرآنا غلو كوري تفات علم تاكي أي أقول منا مي قرآن وجه حقيقة إنكم أتكا أدي قرآنا مدوغا باي مفدفان شكا وهم تكون أقول من شبهة تكون سلام ومتكا ورم مهم كم خاصكو مفدا شبهة تكا أدي إكي كهلا شكو تكون فد مجه زمانه كهم بما أقول من إرادة كورفيا هما قرآنا غلو كوري تفات موضوع توغا وهكذا كم جندانا نيجي تريغا كيرت قرآنا مدو نوتا كيرت قرآنا بهي غتون ازمانو غيا ادي مزمانو غا ميستبو مفدا شبهتك ايا اغون منگه مي امتو علم برن دبوا فاوا فو بدنبي ردتو غوا هكوس اغون من اراده قربيا احمدك كم گندانا دعاء الله سبحانه وتعالى اغون مني مي قرآن حق غتغا ايمان با ادي قرآن حق غتغا عملكو مي قرآن غا هولورين غتغا الله سبحانه وتعالى حضرت دتور قرآن بيكم غا
levevum qur'an ge sobum Allah subhanahu wa ta'ala khas kurege ba ilahu ge ahnu gotuga agolme levevum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.